Sì qua, seduta, dammi la zappa Fermati, fermati, Sasso, ferma, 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 non ti muovere Non ti muovere, non ti muovo, non ti muovere Brava Andiamo, andiamo Vuoi il biscottino? Vuoi il biscottino? Sasso vuoi il biscottino? Non ti muovere, non ti muovere sascia sascia seduta e seduto ammazzata dammi la zamba brava brava quell'altra quell'altra quella seduta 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 sascia brava non ti muovere dammi la zamba brava l'altra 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 sascia l'altra seduta seduta l'altra brava eh sascia